Shawng mara de seng ai lam hta e, Adam yan Ewa na madat mara, Karai Kasang a ga madat ai kaw na shinggyim masha hta yubak shang hpang wa sai. Ya ndai hpe gaw original sin nga na tsun ai. I, anhte ni shinggyim masha e, masha shagu hta e, rebellious nga ai, madat mara ai, lale mayu ai, ndai myit jasat gaw anhte hpe yubak hpe shabyin ai hta original sin, masha shagu anhte gaw original hta yubak kap ai ni re. Anhte Yesu dai hpe shadum dat ai i, kai, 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 nanhte kaw na yubak n lu dum ai wa shawng, shawng kabai yu mu. Rai yang gaw, Yesu garai n lawm shi ai sang gaw, shanhte n dinghpring dum ai gaw rai n rai, kadai wa kabai kau na gaw. Dai majaw, everybody has an original sin. Ya dai ni anhte nang wa san ai jaw, kai, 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 chyu pra dum ai ni ta sharawt nga, ngai kaw na hkawt kadai wa sharawt na n re, rai n rai. Rai timung, ya nang wa anhte ta ma, nambat langai gaw, we are having original sin. I, ndai hpe anhte dum ra. Nambat lahkawng, chyoi pra ai hpan Madu Karai Kasang hte nhtan shai ai hku na, myit mang galaw ai lam yawng gaw yubak re. Ya ndai gaw, the sin that we commit, i, anhte nan nan, ကာယကံမြောက် လွန်ကျူးနေတဲ့ အပြစ်, ya ndai hpe shabyin. Mi na original sins anhte gaw lawm wa re majaw, ndai Karai Kasang a ga madat ai ngu ai, ndai hpe yubak shabyin ai re. Nambat masum hta yubak manghkang hpe hpyan lu sharai lu ai lam gaw, mi tsun ai original sin, ya nang galaw taw nga ai sin, ndai ni yawng hkra hpe shaprai ya lu gaw kadai sha rai? Yesu Hkristu sha re ai. Dai majaw Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 hpe anhte hti wa ai hta, Adam yan Ewa na madat mara lam lawm na, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika ni hpe anhte hti wa ai hta e, Yesu hta e kamsham ai jaw, ယုံကြည်ခြင်းကြောင့် ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ကယ်တင်ခြင်းကို ရောက်ရတယ်။ Ndai hpe anhte gaw manu ka manat ai. Ndai gaw mi na Protestant pru wa ai kaw na ndai rai sai. Hpa majaw ta nga dai aten hta e, mara raw ai laika ngu ai ni hpe dut dai aten, indulgence ngu ai, yubak mara ngu ai hpe, mara raw laika mari dat jang mara lawt lu ai ngu ai atwi ahkaw dai aten hta hpung labau hta e nga lai wa hta e, mara raw ai lam ngu gaw, nang shinggyim masha ngu ai hpung hpe woi awn taw wa ka ai hte sha gaw, mahpyi mu. Yesu Hkristu hta gaja wa myit malai majing hte, ngai yubak lu ni ai ngu nna sa yin la nna, Hkristu e, ngai hpe matsan dum la rit, ngai hpe mara raw ya rit, ngai hpe shagying shadan la rit ngu ai, ဝန်ခံခြင်း အမှုအရာ kaw sha, mara mai raw re ngu ai hpe, chye ai majaw, Martin Luther gaw dai 95 Theses hpe ka ai rai nga. Dai rai majaw, ya dai ni anhte Baptist Heritage a dai lawm ai. Yubak mara shaprai original sin jaw nang galaw taw nga sin ndai yawng hkra hpe shaprai ya lu gaw, Yesu Hkristu sha re. Chyahtum shalai kap ya tim ba naw kap wa de, rai sai, rai sai, dai daw ngai sa tsawm la na, rai sa ga, rai sa ga, ngu na ye, marit ya rai ga ye, anhte hpe ngu mi gaw. Anhte hpe chye na ya, anhte wa n ging dan ga rai timung, Hkristu shaprai ya, dai hpe gaw, chyeju nga rai nga. Nang ngai anhte n dang kup tsup ai, n dang tan shin ai. Dai hpe Yesu shaprai ya, dai hpe Yesu hta sha re ngu ai hpe, anhte hkalup ni kamsham ai re ngu, nambat 13 kai hkye hkrang la ai ga.